Okay, Leit, habe die Ehre. Weiter geht's bei Creativerse. Und es hat zuletzt wieder mal ein Update gegeben. Und zwar das R33 Update. Damit kommt nämlich der Strom ins Spiel. Das heißt, Creativerse wird langsam komplex. Und das kann ich gleich mal demonstrieren, gell? Dafür brauch ich nämlich grad einen Handschuh. Und zwar den da, Wiring Tool. Und dafür brauch ich noch Magnetite. Moment, das haben wir gleich. Davon sollt ich was auf Lager haben, gell? Und zwar hab ich das. Wo haben wir das? Die Eisenkisten, ne, Erzkisten. Zeig das. Wiring Tool. Einmal und dann brauch ich noch einen Schalter. Und zwar den da. Den krieg ich gleich achtmal, gell? Moment, das weckert. Und das zeig ich dir drüben im Haus. Moment, schnell mal um mich da. Über d'Hecken. Über d'Hecken rein ins Haus. Ja gut, dann wechsel ich mal meinen Handschuh, gell? Moment, da ist er. Den zieh ich mir da her. Und der schaut dann so aus, seht das, mit Display. Jetzt brauch ich grad noch, Moment, mein Schalter. Und den setzen wir erst einmal da her. Und da muss ich grad noch das verbinden, schön. Seht das, das war die ganze Sach. Und dann haben wir Strom. Seht das. Ausschalten und einschalten. Man kann das natürlich ein bissel komplexer auch noch bauen, gell? Aber dazu kommen wir später. Jetzt möcht ich nämlich mein Lagerhaus umbauen. Und zwar bin ich der Meinung, dass es sauer zu klaa ist. Und zwar möcht ich das um zwei breiter bauen. Ja, pass auf, wie viel hab ich da? Neun, oder? Oder 11? Moment. Neun, 10, 11 hab ich da. Das heißt, wir machen's zwei breiter. Das heißt dann 13 breit. Und natürlich hinten, gell? 13 breit. Zudem möcht ich einen anderen Eingang. Der soll nämlich dann da herkommen. Da bau ich dann, glaub ich, fünf außer. Fünf außer und fünf um, ja? Tät ich sagen. Das heißt aber erst einmal abreißen, gell? Scheiße. Erst mühevoll aufgebaut und jetzt reiß ich's wieder ab. Das bedeutet aber auch, ich muss die ganze Sach um zwei versetzen. Das gilt auch für die Getreideebene, gell? Wobei die eh scheiße ist, gell? Die werd ich komplett anders bauen. Ja gut. Ich tät mal sagen, an die Arbeit. Bekanntlich kommt nix von nix, gell? Pass auf, der ganze Scheiß weg da. Jetzt einmal die Mauer, oder? Oder das Dach. Wobei, eigentlich wurscht, oder? Scheißegal, einfach drauf los. Das wird schon. Ich mein, Zeit haben wir genug. Und ich hab wieder mal kein Thema vorbereitet, oder? Also ich mein, so ein kleines Thema. Ich mein, von der Weltlage muss ich nix erzählen. Das, mein ich, weiß eh jeder, dass beschissen ist. Zurzeit ist ja das Pokémon Go angesagt, gell? Aber den Hype versteh ich net ganz. Es ist grad wieder Grund, dass noch mehr Ferngesteuerte rumrennen als sonst. Da ist einmal der Handschuh. Es ist net der schnellste, gell? Also das ist ein Loch. Bei mir gibt's keine Löcher, gell? Ja gut. Die Seite ist schon mal weckert. Un dann bau ich do, Moment, die hammer ghabt. Oan do her un dann widder den, oder? Crackwood. Schun, gell? Un dann hätt ich nach Adam un Riese 13. Nochmol nochzählen. Was, seh ich 12? Bin ich blöd, ha? Nochmol. 12? Do muss ich do um, oder? Dann hätt ich 13. 13, seht das? Net, dass ich do Scheiße bau. Schwein, geh weg. Ja gut, das is das Gleiche, gell? Wie hoch? Fünfe. Fünfe hoch. Fünfe do her. Ja, jetzt hammer die Wildsau, ha? Geh mol weg do. Mein Grund un Boden. Nein, den brauch ich. Fünfe. Un dann muss ich grad widder umziehen. Geschwind wie der Wind. Seht das? Ja, die Hecken, die muss dann weggehn. Hilft nix. Wie viel hab ich do ghabt? A Zweier Bretten, gell? Un do hab ich drei ghabt. Wie schaut denn aus? Du bist gleich weg, ha? Die gschissene Bladel, gell? Beim Bauernhaus muss ich noch zwo Baam weghauen. Okay, Buam, jetzt möcht ich awwer e paar Fenster bauen. Weil ich mein, die schaut e bissel trostlos aus, oder? Einfach so die rode Wänd, is scheiße, oder? E paar Fenster. Awwer net irgendwelche. Sondern ich möcht do die eine bauen. Reinforced Glass. Dafür brauch ich Eisensticks. Oh Gott, ich muss die ganzen Kisten uffsetzen, gell? Wobei, die meisten sind leer. Das geht noch. Un do muss ich dann was freilassen, gell? Do kommt dann der Eingang hin. Wobei, es geht noch. So viel is do net drin. Wird bei de Bladel schlimmer, gell? Okay, ich brauch Sticks. Wie schaut denn aus? Keine Eisensticks? Ja, wo gibt denn sowas? Eisensticks. Wie viel Eisen hammer denn? 32. Das heißt, damit muss ich noch e bissel sparsam umgehn. Eisensticks. Ja, mol do. Mache mer mol die, oder? Klang schun mol. Wie schaut denn aus mit Holz, ha? Das Rote brauch ich, glaub ich, noch. Ach, 63 hab ich noch. Geil. Moment, Eisen zurück. Geh zurück, wo du herkommst. Dann kannt ich eigentlich gleich mol. Da kannt ich eigentlich den Pfeiler wegreißen. Der Pfeiler weg und der Boden, gell? Das heilige Gras. Ich mein, da kriegt ma so viel Graphit zusammen, das muss eigelagert werden, gell? Und deswegen die Vergrößerung. Und zur Not kann ich noch en Keller einbauen, oder? En echten Lagerkeller. Oh, das langt mir net, gell? Hinten und vorne. Steine. Geht noch, gell? Das langt schon. Steine marsch. Oh gut, do kimmt des schlimmste Problem, die Kisten. Die gschissene Kisten. Do kannt ich glei mol. Wobei, die untere Reige, die kannt ich glei mol setzen. Un do hinten kimmt der Pfeiler ebenfalls wickert. Der kimmt jo dann do her, oder? Im Fall der Fälle kimmt der widder ins Eck eini. Ja, des is aa noch. Moment. Zeig des. Hab ma des so ghabt? Schon, oder? Pass uff, Kisten. Kisten marsch. Hey, so, meine Schalter. Im Moment brauch ich se jo net, oder? Meine Schalter. Wo kannt ich die hiwerfe? Do hammer Erde, Steine, Holz, Blättel un Pflanzen. Ja, wer is dann des do? Do gehst du net hi. Meine Schalter. Alles lage. Pass uff. Die werfe ma do eini. Un zwar schreibe ma do Maschinen. Dann kenne ma uns aus. Schalter. Also hammer des Graffe do, hä? Des Graffe, wo hab ich dann des Ding drin? Do drin, gell? Crystal Shard. Leder. Des Leder vom Eder. Oh. Schon widder finster. Ah, do hab ich's aa erinnert. Na, sag emol. Unordnung. Eine Unordnung vertrag ich net, gell? Arcstone, wo hab ich den? Ah, do is er. Schießpulver. Des Pulver zum Schießen. Werfe ma do eini. Meine Kiste, pass uff. Die haue ma glei mit unten her. Oder? Oder? Wie schaut aus mit größere Kisten? Was hätt ma dann do zur Auswahl, hä? Wo sin die Kisten? Bin ich blöd, hä? Ah, do sin se. Scheiße, Arcstone. Ja gut. So viel Arcstone hammer net, gell? Nemme ma die her. Jetzt hau ich die grad hinter, gell? Oh, Scheiße, so net. Ja, wer kimmt do daher gereiht? Du Mistviech. Hab die unverschämten Viecher do. Eine Minisau, schön. Meerschweinchen. Die dumme Meersau. Hey, wart emol. Des stimmt aa net, gell? Mein Gott. Ich bau schon widder Scheiße. Do kimmt doch normalerweise der Pfeiler her, oder? Normalerweise. Do genauso. Un dann kemmen do noch zwo Kisten her. Schau des. Ja gut, die muss ich noch weg tun. Jetzt is die Frage, kannt ich die glei weg tun? Eigentlich schon, oder? Ich muss jo grad e bissel ausräumen. Des hammer, des Pflaster. Brauch ich gar net. Des Pflaster, wo do des is? Schauen wir uns da rein.